Ia mawalunga walo matama whanau le kolisio taun Pasco o whapea na tātou mafuta e mōli mawina le whaamoe moe o le nei aso a wā le whaamatuina o le vai aso le ngana i to tonu si o tātou atu nuu. Whai ngā mea Samoa e ao ina tātou mōli le whaatao i a manu vau, whai lea matau laka le loto maria i le nei tai ao, e te au le awa ma le whaaloalo te wala au atuai, le ua fionga pātele, whale wha elia, fio mai tala mai au ao, se e no noa la au, ma moli moli fonga a wale nei aso. Lau a fionga pātele. O le ata o to ia wha maene o tai loloto, sa ma whai ngā o Samoa, a wā o le amu mala. Pa ia wha le kalisia, pa ia wha le malo, pa ia wha le atunu. A ele swafa manu malo Yesu Keriso, o te wha ta lofa ma wha whelo i antuai, ele pa ia ua se sao nei. O maia se o tātou wha aftaia lo tātou o tua, le swafa o le tamaa, ma le alu, ma le nganga pa ia. Amen. Sina upu mai a fionga pa ia le tua, a wase inati wha le nganga o le tātou Paul Kalami. Tātou te maua mai lea i le evangelia Ioane lon mta upu mua mua, a mata le folafola le whai upu mua mua, wha awa watu i le lima. Wha afonga o le au whai tawina. Sa i le amatanga le upu, sa i le tua le upu. O lea tua fo i le upu. O ia lava sa i le amatanga. Na ia whaia mea umalava, e le aifo i se mea e tasi na whaia e ia e le i whaia. Sa ia te ia le ola, o le ola foi, o le malamalama lea o tangata. Ua pula mai foi le malamalama i le pōliuli, a e le i manu malo i ai le pōliuli. Tauina ia whamanuia mai le tua, i le fola ina, ma le whai tauina o ana fionga pa ia, ma ia tū maupia ia te ia le vi inga, se ia o le whaavavau lava. Tātou vivi i le tua, sona vi inga, o saunia. Tua le na tātou tupu mai.
le au afa mau I pangasa, o na taoto lea I puenga le tau tulia o whaanga tama. Ai se o lili wane, e fili se afa awase tau talanga, po se launga mamana awale le aso le tanga ngana. Fai mai le au tu filifilia o le wha moe moe, o le ngangana e mamana mamamala. O le ale ngangana, o le ngangana o le tāmea sina, o le tātou whaasino manga, o le tanga ngana ta te tiu wha matala o ai I le nei soi fuanga. O le ngangana o le aupenga, na tu ungutu, ma tu talinga mai ai le tātou wanga nuu, ma le tātou wanga I whanua. O na mau ai lea I tātou o le mana malama, mai ana mua. Fai mai lea fionga ia Dr. Whangafi, ai ono, a le aise ngangana, le aise anga nuu, ua pōle nuu, le moni. Ai se ililiu ane la, le vai o sina, ia fionga pa ia ale atua na fola ina. Le evangelia pa ia a Ioane, lea sa ia tau whai atoa ai, le upua le atua, mai le amatanga, se ia pa ia tai au manuia, tai au ia leo tātou sapi ai. Le upua le atua lea na fofoina ai le lalolangi. A tu I seisi tu o le ngangana lea a le atua. O le ngangana lea a le atua na tō mai aisu tātou matu pala pala. Mau ai e tātou le whaamanuyanga, to so o ai le langi ma le lalolangi. O le fisili, o le ale upu o le atua, a o ai fo I le upu o le atua, o le ale ngangana a le atua. A le upu o le atua lea na liu tinu tangata. Na ala mai ya tātou, e ala mai le tina pa ia o Maria, I le mana o le anganga pa ia, o Yesu Keriso, le upu o le atua, lea na ia fio mai ma o ao I tātou I le alofa. Le upu lea le atua na maliu I lunga le koluse. O le whailonga o le loto maualalo. O le whailonga o le whaafimanga loa. Samoa, mai tātou uma le nei tai au. A le whaavaea le tanga ngana. I lunga o le upu lea a le atua. I le loto maualalo. O le alofa muti vale. Ma le whaafimanga loai. E le mamana le tanga ngana. E le maua su tātou no nofu whaatas. E le malama Samoa. Le mea lea usama tō whaafine, ia whaavai le tanga ngana. I le ngangana a le atua. Le upu a le atua. Whaavai lunga o Yesu Keriso, o na maua lea I tātou o le ngāte stas, le no nofu whaatas. Tau ina ia whamanuia mai le atua, I le nei aso, ma le tātou Paul Kalame, ina ia taulu maua se manuia mo Samoa atoa. Ma ia tu maua I pēle vi inga o le atua se ia o le whaavavau lama. Si u tātou ifo matatalo. Le alielo mātou atua whaaftai lo walofa malauanga le leile nei asu. Whaaftai le ola ua e fwaina ia te I mātou toi whaatasi ai le nei tai au. Ia lofa tamaama ia e whaamangalo ia te I mātou tai tōtasi. Whaamanuia mai le nei aso, whaamanuia le komiti whaafoe, whaamanuia ia usa matua whaafina uma ua mātou whaatasi le nei tai au. Fo ia tuaile vi inga I lau fio. O le mātou tatalo le ala tu lau swafa Yesu Keriso lo mātou ali I. Amen. E le swafa le tamaama le alo ma le angang pa ia. Amen. Ufaifo le senga le fola saitu na le mali toa. Ei na ua puapua ngatia ma mafatia le tamaitai le fia vaai I lana tane. O nanu lo lea ua tangi manu uma o le vao. O le manu muli lava na lavia ia le tinga o le teine o le senga.
O na whai lea o le senga i le teine, alu i ngā uta i le papa i ngā langala. Alu se i e tā le papa i ngā langala i le masino, o le a matala le papa o na o mai lea o nganga o tangata, o ina o lo o sau wai lea nganga o lo wali. O na maua lea o le mua whetalainga lea tunuu, ua matala i a senga le papa i ngā langala. Lau fionga pa tele whare wha e lia, e mamori atu lea nganga whaafitai le upu fola o le neitai au. Lea ua matala ia senga le papa i ngā. Ua matala le mamalu o le au fia i le so. I le upu fola whapena na launga ina e lau fionga. Se temi, se i tūla, a komisina ma le mamalu o le komisi. E toso i nganga. Ai nei vaenga o le taiao i e te au le ava ma le whaalo alo tele. E wala au atu ai le launga na sa ili, le launga na ami a waso o tau matu pala i le nei taiao. O te wala au ma le whaalola tuai, lau fionga i le komisina o le ngangana Samoa, lau sunga i tamā mālolo, manu mālo, lau sunga Reverend Vaiao e te wati. Lau fionga i le komisina. O mai a o na tōle ruti ta mu te vau e tringa le rifo mai ia te iau i whape foi i le tringa to o le rumanga i le te ola iso mantu leo i pa ia pala malu le tai au ai mori atu la fa tele la sunga la fionga patele fa mo le mau fale nganga fa malusi au le portonga mal maftanga le ngansa mo i sala fai nei ni ta malo ta pena malo saun fa tele la mo le talo ia utupupu ina antile le tua e ala na ngang pa ia to fa pa ia mal fa tang pa ia awanga wenga lo fenga ia ya lo fangia lo fionga le tua fa pea le nga wenga e meise le kolisi i dan porto nei ia o mamana peo no foi atu le temi o sola o le wata oto to angol ta ia o fitalaina i fomai i pa ia masama fai ngā komiti. E pe ona wala wina al komiti mai lua i whanga, wha pe al komiti to mai ta i mai salai lua. Wha pteilo tō pa au mai, polo tō tali wha lalo i le wala au al komisio le nganta momo le tanga luenga o a onga. Ai, ola au tau tala loa male, awa malmi ngāo winga i le au tū o le nei vai aso. O le ngangana e mamana mamamala. O le ngangana e mamana mamamala. O lo tofi la ngangana e pe on sa no iai le fionga patele. O lo nafa mai le tua. O la mesina o le malofa le tua tu lima ia te oe. Le tulima nisi a tangata, tulima i tangata Samoa, o e na fausia mai papa, ma maa mai le ele o Samoa. E patino alale ngana Samoa, i a te oima. Ai, wae le manatu i le nei au tūmo le lisini, o na ua mantawina. E le ngate le mtanga luenga mal komisi, a loa mal lawe o le tunuu, o mantawina, wa mamulu le tūlanga poi o le ngan Samoa. Le tūlanga mamana, le tūlanga mamalu o le ngan Samoa. Ai meisa le luas fulu tau sanga o mwai atu nei. Taluna mata sen tulil nei. Wa amanta o na manta wina. O fai malia atua o nisi taimi ai meisa le 5 tau sanga le nei. Amanta mai le luas fulu e ma le luas fulu leono.
ua te le vavea le mou atu o le mamalu, le winga nalwa mana, mamalu o le ngangana Samoa. Ua matua matatupa a auto sila i whasalaunga i e sau whate klosi. Ua mantu ia le ngana. Ua mantu ia le ngana. Ma mana la le ngana la ngai e a whai nai whai ia o tangata. Le whai ia o le tinama le tama. Le whai ia mantua ma le whanau. Le whai ia le tua whine ma le tua ngane. Le whai ia matai ma le na inga. Le whai ia le sa whainga le nuu. Ma le nuu a tau lea ma le nuu te maita. Le whai ia le atu o whesa wai. A mantupa le ngana o whesa wai. Waisan ta maa. O le mana la lea, e leu Samoa, e le tea leu na ia, ma le no. E le tea leu na ia ma le ainga. No winga, ia ie whaalele, e ie matau. E ono o na opu. E alualula teimi, ai toi fwoi mai au puia. E toi fwoi mai au puia. O le tulanga ma mana le nā, o le nganta mo. Ona o opu, e ma mana to ma mala, ona e eu tua tangata. E eu aitu, te tununga le whasa moa. E aitu nai tua oe. O lo te mama, lo tina, o tua a, o tua atu, o tua a, o lo ta auto mai te sa. Le teimile nei, e ma mana le ngangana sa moa, ono le tua. Ono le tua so i fua i ovo au. O le mafu angale na o whaatau ai, ia le nei te iala, e ma mana, toi ma mala. Ona e atu tangata, e whai au pulafo, e atu mafu whaunga tangata. A ti ngā le loto, e iei me tua iai. Iei me tua ele ti ngā le loto. Tina, o tau al wha au tamo le ngana. O tau al wha au tamo le ngana. E te wha susu lau tama, ina o whanau mai tulou. E te musumusu i ta ringa lau tama. O te tone te le musumusu e palau vale, tulou lava. E te musumusu i ai i opu lau le lei. Le ngana lau le lei. Le ngana le tala tala. Le ngana le matupa. E pe ana whaalia le temele nei tono nuu lan whanga e o ai whenga malo. Ia. O li tūta aula wala lea, ona o mou watu le whaaloalo, o mou watu le poi, o le eise poi, i le vātangata ma o soli le vātangata ma le whawhengai. O le whiau lea, o le waiaso le nei, o le toe tau mawhai la langa mai le whātau aino le ngana, ia poi le ngana, ia whaaloalo le ngana, ia mamalu le ngana, ia paia le ngana. E le nā le whaalele, a iei tua atu o le whaalele. O lisi tōtu ngā wāre le mali ngā Samoa. O le whātau aina le ngā Samoa. Ai amata malu toi whale. O manta wina le matanga ruenga, whapea komisi. O le tele o ainga e meisel tal whātai e pia o fo inu tua, o molwa watu inu tua. Whape hoi sala whaidei. Wa whina nui i a mātua mwhanau. Wa whina nui. E leise mea whaidai le whina nui. Ai e wha mua le ngan Samoa. Whaatau le ngan Samoa. O le tupala o tila ia tau tau tila. O tau e amata mea le melea. Mo le tiu te lea o tila. O
o le puti lau ngana. Wa e le nganga whapeo to tele mantua. E le eise ngā luenga i maua le ngan Samoa. O te whiwha sa o atu, e se. O le lau whail whinaunga lea. O tupe, malau mo malu. O tupe, malau mo malu. E te le alu ma tupe le langi. E te le whengai ma tupe malu tau ainga. Whengai i lau mo malu. O lau mo malu e moli opu. Moli lau ngana. Wanga nai la le ainga nei sa wai. E saulo nā tali polo nā whine. Nan motu lea. Ai whaasa mō mali matai. Ai longa i talia e se ainga nā mea. O te whautuanga lama i tina puti puti i whanau i a oa le ngana Samoa ma i a tāta tala le ngana Samoa i tono ainga i nuku mala whaka. Mo al tasi leo tōtu ngā wali mai. Whataua, launga ngana, o lau whaasina manga, o lau tofi mai la tua. Lon tolu, o tō whaponga musika te mili, ua amatan fulsia musika Samoa, i musika ma pesenga vivinga e whai masini, artificial intelligence. Le tele ia, o le mele nā leo tule mai, mau fi whalonglongo e to tele. Whenga tā o nā whaesese, e tautua nā, e matua whaina le ngana Samoa, le ngana o whausia masini. O mta upu neles, mta upu whaingo fie, e a whiaisi atunu, me a whialtu la whono, o tu nātu le mta upu i loi al malo, nei silsila le toa iai. Ale tāua le nā lwa yasa le nei, o le toiti mai, ma tō musu atu, o lau tofi, o lau nafa, o lau mersina, o lau whasina manga le ngana Samoa. Tautua nā mā oe, wha malu. Wha malu lau ngana, wha aloalo lau ngana, aua le solia le vā. Tausi le vā le ngana Samoa. Langa eo ni tua pia whai, e solofa le vā la. Le vā tangata le vā mātua, le vai tono noo le vai pulenga a solofa e ion tua. Ia manue tele lava ia le yaso mal saudi mai komiti me faleu manto vala winai komiti o tina o to o amata me o ina le nganta mo. O ai te usu pese le pa tangi la pepe. E te le besi fala u fasaina. Pe tangi la pepe. A tangi la pepe, moe, moe pepe, tumu, tumu, la au. O lau pesa na usu. O lua lua au vai, ma tu o musu lau tamu. Ia manui lama ni yaso, manui lau fiong patele. Ua pā le ngalu whau aitu nei le vau teu whonga. Ua wha asafua, ua wha asavala, ua wha asalafa le taua o le ngangana i le nei aso. E peo na launga ina e le fionga i a pātele, a o leo ua so oa le whau ma le whau, i le saunoanga le fionga i le komesina o le ngangana Samoa, e tō maia le ano fale o le apisa, ua whai lea ma malu a papa o le mamalu o le au fia. Whaafitai atu i lau whionga i le komisina o le ngangana Samoa mō au tau momoli e ala i le whaamalo si awina o le nei vai aso o le ngangana. Amu ia komiti whiriwhiria o le nei aso. Amu ia le mamalu o le nei au fia. Ua tō mai e le whionga i a pātele. Ua mori mori mai e le whionga i le komisina. Le eno fale o le apisa ua whailea ma o tātou malu. Se toi tu whatasi o tau au, mai se pati tele, o le sauninga alotu o le whionga i a pātele, ai o le saunoanga au tu, a le whionga i le komisina o le ngana Samoa. Se au le hava ma le whaaloalo e wala au tuai la ua whionga pātele, ma la ua whionga i le komisina, a whiwhio mai e i lua no fuanga i la runei, ua mai au na tāpena ina, na wha ua wailea o le tātou polo kalame. I wha mole mole,
ia ni talavou mai kulisi o Don Bosco se so ni mai a fanaia se tu mai lalo le vaenga lea ona e whaalao e lo tātou malu a wā whaafiafianga komiti. Ia, sa ili le vao, sa ili le loa loa o Samoa, se isi na te taulaina le saa o le tautai. A o se soa tau fo, e maa lua, a wale fo lau ngā saa na teu fo lau mua au e mamau. Le ala leo watongia ma whiriwhiri ai le whionga ia whesolai Cyrene lau moli. Tu whatasi o tu au, mai se pati tele. O le talainga ia whesolai, o le ofisa si nia, mai le vaenga o le komisi o ngan Samoa. Whio mai amatala mai ao lau talainga whesolai. Ia po le to au o le whare tolu, le anga e whaingtafa whare tolu ma fuai whare. Ia, nā tālo whātu le paia ma le mamalu, wau fia e mō mōna whaafitai atu i lau whitalainga tai au, ia, po lau sunga lele i fō mai o le tō whamanino. Ia, mō le sila fia fō i le mamalu wau fia, na tātou komiti atina, ia, o le whitalainga tai au, o le sunga lele i fō mai, o lo whaululu i ai fō ia, le vaenga o awa onga i le tātou universite au le papa i ngala i le vaenga o le ngangana Samoa. Ia, mao ia fo i o se tasi o sui longa o lo tātou komiti whaatonu po le board a le komisi o le ngangana Samoa. Ia le alava wa whaele, elea le sunga le i fō mai. Ia e whaatautai le nei aso. Ia ai maise. O le whaatawa ina o le tātou porkalame. So e whaatalofa atuai, le ngata i le sunga i le fionga ia pātele, ia e mai se fōi o le komisina ma le mamalu o le komisi, ia tainane le loa loa o komiti e tina, ia whaapea fōi i alo ma whānawa aonga mai le tātou kolisi o Ioane Pōseko. Ia i salafa i nei, ma lo lava le soifua, ma lo le langi mama. Alo whaftai, whisala ia vea whoile nei avanoa, toi whatalo whatu whoi lea o mātau, lo whapenau na lan mai tō whai ato ato, ia whapea whoi nisi o le awhioanga mwhai o na awai mai, le awhioanga mai whanga, ma le awhioanga mai sala i lua watongia le nei tausanga, ai wā le wha moe moe nei. A whisala i o leo tamata wato lo whapenau na mai mo mai o tātou ai ngai New Zealand, Australia, whapena Amerika, ia ma le loa loa le lalulangi, ona o le au nanga le tātou TV, ia whapena foi, ia kampani o whapenau na langulangu siwa, tui nātu le amanoa se e whailoa le manu le au fia, o ai kampani o whapea o sosoani le wha moe moe. Whaftaita iau, mō le sila fia foi e tātou komiti atina o Filifilia, o la tātou porkalame le nei aso, ai maisi o le vai aso atoa le nei, o lo utu usa o lava ilunga o penga tawhailangi, o lo mawhai o na mai moa mai o tātou ainga, alo mawhanau, o lo o papa au i atunu e mamau, o lo ilunga o le itu lau, ale matanga luenga o a onga manga nuu, ia e mana ia fo i e fisota i atu ainga mawhanau i atunu e mamau, o lo whapea o na fia moli mawina, a o tau tā penanga mata ngō fia le nei tai au. O tātou lango au tū, lango sua, ia ai mai se foi, o le mawhai o na whaatau nuina o le nei wha moe moe ma le nei vai aso atoa. Mo moli le anganga whaafitai o le matanga luenga ma le komisi, i le tātou lango au tū, le whale tupe, o le Pasifika, po le PSP, o lo o Iupolu, ia masawai nei, ia ona la. Ia o lo tātou whaatasi fo i ma sui o le company, telefoni a le Vodafone, ia o le whale tupe fo i a le Samoa Commercial Bank, whale tusi a le SAP, ia e masi fo i le whala putuputonga le UNESCO, ma whai fo i ona a soasoani mai, ia le PSL, o le Sivafi, i Nalani, ia o le whale tali maaloa le lava, ma le whale oloa o Eveni. Ia ana le ai ia tau au fesoasoani ma le tuuina mai fo i o le lango sua a tātou company nei. Ia se manu e le mawhai lava e le komisi, ia ona whaatino, ia tātou porkalame. Whaatasi ai fo i ma le fesoasoani e le tātou malo.
Ia malo whaftai, pesola i whapenao na whafonga mai foi, ma mai mo mai, ia kampani, ma whaalapu tonga o whapenao, na ofo mai le fisosoani, ua mawhaiai o na whaingokia ina, ia le nei whamoe, ia mai se foi, o le awina tu sa o atu i whafo. Pesola i se whaiasi nau tala i komiti a tina, wau te iloa o tina ia, o le aso le nei laeto e mawhau wai, i le whiwhiria fo i o le vai aso le ngangana, o ana whea na avea ai o e matina. Ia, whawhitai lau sunga le li fo mai, o te iloa, o le a tustusia atu le tali muli muli. I se taimi muli muli, le tali o le whawhisili le, a sao le al sao noanga, e peifi o na avea o e matama, o avea fo ia o matina. Ai mana tua fo i oe, o le mātou tūpa, wala na whaapitoa le aso le nei. Ia, ai wangalo i lau whitalainga. Tina ta ua fo i o le tātou watunu. Le ta whaifā. Le tupu ta whaifā o salamasina. A wā o i e moli mawai. Ngā luenga. Maua e fo i. A tina o le atunu. Ia ai a fo i ia nā whanua. Ia, e peo i nā. O lea e mā losi ai le loto le mā tau i tūpā. E le ngata. O pae ma auli te tono a inga, ia e mai se foi, o le whaafai le ina o whanau e pe o na tā ua e le tamako mesina, ia awa e pe o mai le pepe, ia e mo i lava e le tau tūpā, ia e pe i lava o mātou waiti ngā ina. Ia pe sao lea... Se pati mai mo le tali a le fionga i soa tau, ia po le telenga fo ia fesolai. Ia, ale a toa lano o le nua mari o le masina, mai maule o momonga o le nei aso, lau fionga patele, whalewha e lia, le tau mori ina o le upu fola le nei tai au, manatu ai le fionga le komisina, ma le komiti mamalu, e le ta ia i fale lau fionga i patele, lea ua tau mawhai atu, se mea alofa tau waa, e tali masinei ai foi, lau sao ta ua mo le wha manatu ina o le vai aso le ngangana Samoa i salafai nei. Ua mori atu, ia le hempa, ia ato ai foi, ma le pasese o lau fionga, ona o le tali tununga, o le komisio le ngangana Samoa, e pipi i lavatia ai mamawala. Ia se i pati mai mo le nei maenga taua, ia ona bala au atu ai loa lea, o le a maile manatu, o le a matamea, ia teine o le a pialua, po o le teine o le vai pai, tō whātasi o tō au mai se pati tele, e wala au atu ai, i le au aluma, mai le whio anga o sala ilua, a whiwhio mai aloa, matala mai o tō au, i lunga o le maotanei ua whaalaulau, mō la o tō whaafiafianga. Ia, mātau atu, ta iau au oli mai, ia le komiti a tina, le whio anga o sala ilua, ia po teine fo i o le pia lua. Ia, o lo lātou la e ina mai, le u la whala, pe ona e la e ina foi. Ia, mala lātou tō nginga, mātango fie, pae, ia, ai fusi i le mamanu, ia, pe lea o le fusi le siapo. O lea sau whaawinganga o le tō nginga teni o le vai pai, la e ina o le ofu pae. Awa fo yo ie lo ai le fa kerisiano o le pae o le fa kerisiano le wa ia le tato watunu ia ele ngata ilea o teine a pia lua se fa mai o le o teine ia pe o tele lo i lau fetalainga male ngole o a pia lua pe so si la fia ia o a pia lua e pe o i sala i lua le ana le taimi o pulenga fa koloni o ila i sala i lua lena fuafua e fai i ai le taulanga lona lua o Samoa, pati mai mo le whiriwhiria o la whioanga i sala i lua. A pe whanano titilo atu i lea foi nei, i le la e o teine o le vai pai, e lanu pae, manatua foi pe o le lanu lea ale tatou komisio le ngangana. Ona o le taritonunga foi lea, o le ngangana Samoa, o le ngangana e malama, o le ngangana e mamana, toe o le ngangana a masalo na mafuanga lea ua whai ai le. Ia, mo le sila fia fo i ele au fia, e mai se o mai mo mai, o lea ua tau a ao, ele a fionga le komisina, ma le paia o le komisi, ia le pese tustusia,
o whaafiafianga. Ai masalo foi, o nibi inga ia, o le fio anga o sala ilua lea, o le aalo mai iai, ia le komiti e tina, mai ia pialua. Ia wala aua tu loa i le komiti atinao a pialua, sala ilua, a ngai mai loa ilunga i, mo la o tau whaafiafianga. Ia mo le sila fia fau, le mamalu o le aofia, o le afionga le komesina o le ngangana Samoa, o le tama tau manawa mai le afio anga o sala ilua. Pati mai mo le afionga le komesina, o le tama e whaasino i atu ato matolo maa. Ia pati mai o leo wa tāpena mai, teine o le vai pai, teine o le vai te ufonga, teine o le apialua, a wala la tau whaafiafianga.
Se mali mai talenga ya tuato. Se pati mai tu fatasi tu mau pati mai wa tu mai tu ato. Ngal betua ya tu ato. Nei le tu mau so mati wa banoa. Ada anu tu tawanu ngati ya dua. Ele se tawanu ngamo si fa mo moi. On se le ni ko ya. Se tawanu nga faiva sama ta ya dua. Tawia. Personai e le ai satana e te friga. Ua sola manatu, ua sola manuana, ua I tea po I whaipa o le nei kai awa, o le a sau pa ai whaatina. Ia, tai au. Sau foi le loto vai vai. A wā fo I e, o le wātangi a tonu I, le aila e mamamala le ngangana. O vi inga ma le sau noanga le komite tina sala ilua. E peo na au mai upo la lato pese, ia olo iai fo ipa ia mamamalo le fioanga, ai le ngata ilea. Ia o tiu te fo I whaatina e maise o le lango sua, ia olo o la langa whaatasi uma vaenga nei. Ia e pei o na iai le whaafiafianga mātango fie o le sao le fioanga o sala ilua. Ia ai maise lewa moli mai, wa whai ia le komite tina masui o le fioanga. Ia la tau te moli ina mai le whiau ma le la tau sao. Ia le whaamana tuina
o le vai aso le ngangana. Ai pe ona e fisilingia le tiu te whaatina. Ia o le nā. Pe fu ona iai le tātou sauninga lotu mai lava i le asonga fua. E o fo i le sauninga lotu anafi e pe ona saunia e sunga i whaafea ngainga. Ia pe o le inga lea a mata mai ai. Ai pe fu i nā le iai le maenga o le tusi whaitau aso le e whakasai le neiva yaso. Tutono le inga e a mata mai ai ia le tā ua le ngangana ma maenga malava e o lava i le tātou wanga noo o le ola whaakerusiano mai lava i le la iti o whanau le lātou tuputupu wae ia o le nā le sao tina. Te tali tono fo i tai au ia e wa whaafainga tā fo i le tā penanga le fio anga o whanga. Ioi, le peo le mafua na ufesili fesolai e lua no foanga lea wa o iloa ai. Le matautia o le tula i mai e tina. O i whale a lupo le iai le ina ilau. Wa umana ato le ina ilau o tina ai le i ato ina le ina ilau o tama. O i le e whaapea mai e le upu lea e au le ina ilau o tama itai. E au le ina ilau o tina. O le afio anga o i mātou ia le ipata. O lo o iai le lua o tane ma le lua o fafine. O le lua o tane o le la ititi o le lua. A o le lua o fafine, o ka pei o le malai la ka pili na le atun pasko. O ina lea e wha matala mai ai, le malo losi atu o tina, iaso ana mua. Nga ilo teimi, nei tu watasi o tō au e mai sa pati tele. Ia, te iloa le. Ia, a tonu wa oso ai fo ini langona o le fetalai ngata iau, ia po o tama o le matamatangi. Ia e se fo ilo sila atu i le la le lei. E fai o le matanga o fie o le whaafia fianga a pia lua. Ia a o le la le lei fo i. Ia o tina. E te tau sila fia e to a fia na inof tane i sarai. Ia o le wa matau watu le nei tai au. Ia e le ngata i le fio anga o sala i lua. A le fai woli o li mai le fio anga o whanga. Ioi. E watu u lava o lātou nafa. Pātina i le nei aso mga luenga maasani titono a inga. Ia lea lava o whaamalo u lo mai. Ia e le ngata i lea o le paia o le fio anga i lua. Ia awa le langolango ina o le tātou whaamoi moi. O lea whaalangi mai o teine o le vai pai, o teine o le apia lua, o teine o le vai teufonga. Ai le mai fo i le tāpenanga. A teine o le toanga mua. A o teine fo i e peo na whai mai tole a whoata li timu. O teine o whelela. Sei pati mai mo le whaafia fianga. Lea la alo tuai. Teine o le toanga mua. Mai whanga a whiwhio mai a matala mai au tau ao. Leanga e whaingata. E whaingata le pa ia mawalunga o le taulangi. O le taulangi a vaapusuanga matole a fua, o le toa ono ali i o le whanga e pola pui e le sale murianga, o le fianga na fesola i o le neitai au, ua whai mo sale murianga le wha moe o salafa i nei komiti a tina. Leala lea, ai mimita i le loto o le afionga le komesina, leanga o le tama e tausi va tele sale murianga, hei! A fio mai loa matala mai au, teine o le toanga mua, a wala o tau wha fianga. Ya, sa iau mātau atu, le mātanga o fie fo i o la e, tō nginga komiti tina mai whanga, lo lātou la e ina, ia le ula nifo, ia o la e whaasa moa foi, le e lei, ai mai se foi, ia o le titi fulu moa, le ewa mātau atu, e pei lava se lātou pese, pei o le ewa saule fua taimi, ia ai mai se fo i o tina o mai le au le lei le nei tai au. Tailo ia o e po le asau wha au inganga o le tō ninga teine o le toanga mua. Le mu, o le ana tatou alo atu le wha amanatuina o le amaliu ma le tō atu o le wha ola. O lono winga o le lanu mu, o le lanu o le toto Yesu, o le lanu pae, o le lanu lea ua mamanga sala. Ia, e pe o le na, awa pe o le lanu o le vai aso, o le maasina le nei. Le wa eta wale asomaliu ya wa te lo fo i tito anga fo i lava i le lotu o le be o lele tau se iai o lanu i o le asomaliu ma ta watu i le komiti e lua o le lanu mu pe o le la unga tasi ai o lona winga o le wanga i atu i puapua ngā o le li i whaola
Ai mai se o le pae. O le whailonga lea o le toe tū manu malo. Ia le mtau sili. Nai a tele le mtau sili. Pati mai, mo teina le toanga mua, mai la fio anga o whanga, leo le a whaafia sauia.
Pati mai mo le whakapio kianga, mata mo pie, teino le whenela.
Patimai mo sa Pilipino sa inyong kulero. Kami itu fantasi tua, masih pasti boleh pakai yang ada lewat banyak yang apa ya disulai. Ese foi hanga matanga o le nei aso. O le ase sila lau fitalenga i le tūlanga o iai foi ta penanga a teine o le felela mai le afioanga o whang. Ia oe, ma eu foi ia sau mawhainga ai mai seo tā penanga o le whaatā waina o le nei mai aso. Lea ua mātau atu, ia ua whaamau popo lava, whaletua matausi, tainane foi ia saoao matamaitai, ia wao vaenga nei tā ua o lo pae ina ia le komiti atina i tonu o so o se afioanga. E o foi ia pialua, ia o lea foi ia mātau atu, ua whaelelea lava le paia mawalunga, ia e fioanga o mai lua, whaletua matausi, ia ai mai se foi o saoao matamaitai, o i lātou nei, ia o loo lātou nafa, ma tiu te ese, ia ai mai se o le whaamau popoina o alo ma whanau, te tono a inga, a mata mai lava i tono a inga, o le nuu, ia ai mai se foi o ekalesia, ia ma le malo, e peo ina le watangi ai whaafiafianga o le nei tai au, momoli ai le whaafitai tele, ia i sui tamaitai o nuu, o i lātou foi ia na awala i ai le tālu sanga le tātou komisi, ia lea na afu ai o na maua ia le nei tai au, ia ma tūlanga mātango fia i peo na iai. O te vai atu solai o i le sa o i le upu foi lea, o tua atu o se tamā, o lo o iai se tina le lei, a o le tina foi, e sili lo na tau i pe nina tau tele, wha tele nei wha alupenga solai e wha alupe ai ma tā ua mai tuspa ia, le tā ua foi o tina. Ia, e pe o le nā, a tonu o le mātou i tūpā, ta i au e, le ngata i wha alupenga ma wha alanginga wha le atu nuu, a o to tonu fo i o le afionga pa ia le atua, oka se tele o tina, le tina i a ruta, ia, e maufa fo i le loto, mai langona fo i le loto, ma lalo e tau tala ma le wha alo, ia le ngata i wha alanginga i peona e sa noa ma whetalai,
ia ai mai se foi ia o pae ma a uli wa la wilo ai tina ma tama itai I tu tono ainga awai ia a pe ale ai se tina O I tuana mātou nuu, ele mena tupu ai. Ua toi na nofo a le tama o le mātou nuu, ma le teine o le mātou nuu. Ua alu foi, ia ua vai se unga foi le mafutanga ma ona te ai loa lea, ua alu le tama loa ilo na ainga. Ia ua te ia foi. Ua oso lo le mai a itu ma le mai lili o le tina lea. Ia vatu li saa o le ainga tala noa ai. Pe foi lele ua whaatausia, wa e lunga, wa ta e mea le ainga, I o whamai nei ia nei o na matua. E pe ia le tina e ulu o isi anganga le anga. Ia na ami foi le whaife au, a batu whai le wha amalolonga, e lea ia, e lili vau foi le tina. Whai mai lo ma le whaife au I matua o le tene ma ai. Alu se fe au I tama, I se onto o lua, sau whaise la tala. Sau lolo le tama loa, fe au lolo le tama loa, sau. E sau lo te maloa, ai to aloa ma le mai aitu. E ana matu lo, warifo lale, wala e lale mai aitu, te oto I lalo, ma pu lo na iafu. Ia whai atu lo martala matua o tina. Ia, le leo lewa e sau, wa lua neiva yaso wewa aiwa mai aitu, ia siauto o lua. Ai ole tali o le mata upu, ole au mai la vai oe, la e whaatali umma le ainga, ole ale tali al tama, Whai atu lo martala ar tama, ia whaafitai ia o rua mātua, ia o leo ua tonu la whai unga. Ia, o le a nofo pea ia maitai le I tau ainga. Awa, la ufo ia uia I la ainga o te reto e fo I mai. E le martala ar tama loa, ai whaalonga kurtala le mai le whai mai. Ka I le angana ngā whai unga. Hei! tai au o le tala le na esa apitalai Ape o tau no fo ale tama o le tau no uma le teine o le tau no. E sa o ai la le silo matua fo o le mātou no I sabai nei. Pa mai, ia, ele o sesi. O le... Pa mai, ia, o le teine I titi fele, a le walua toi o mai. Ai la utala na whaamatala nafi. Ia. A o tau whaato fo ia whaafiafianga nei whato a mai atu. Ele I mai ala le tala na whaamatala ele solfanua le... Ele o le whaife au la e ona le solfanua, manu le wā whanga poto tina lo lato sao le aso le nei. O le solfanua, le sa... Ia, o le solfanua le whaife au. Ai, sa... Pai mai sa alu le whaife au, la whaapopo le tala ona e umi. Sa alu le whaife au, whaatau mai le solfanua I le tau langa. Sao le whaife au ma le solfanua, ta iau, sao loa tausi. Ia, na wasila fia malava. Ele au fia ma e o mai mo mai le manu le ele se manu fi le mu ele ave ele fa lu penga fo ele ave le mamoe ia ai fai mai ta sile vai aso na ma futa ele fai fe au ma malana solfanua o ka se usai ia ele musul fai fe au fai lo ila na au lo tu e sana manu o lo tausi ai o le se ele to na ina fai wa walongo tala la ayo tamaitio la o nga sa mai mava ai lai fai le to na ia le ale au lotu le siasa o te ia le au lotu le ai feta wa ina le solfanua ai mai at wa mamulu le manoa ia wa savali vali mai lo le solfanua sa wa le solfanua mana tua le sa o le fai fe au na le fai fe au fo eu sa ia sa wa wi mai tua tilo tu lo le au lo tu fa mai ia le fale tua le fai au sama le solfanua le wa mamulu mai fa mai ia le fai au te I le au lo tu le fale to na ina na mala au wa tu la va fai au no foi lalo Sao fai lo ma solfanua. Sao fai lo lalo le solfanua se manu na au sta ia alo le siva ia sona so ai wa nga solo mai ia tanga tole au lo tu ma fa anoi le manu le fai au o lo ile sa Saulo le lo matua le na fa anoi muli lava le solfanua. Saulo I luma fa felo ai fai au fai mai. Tama. E se le ustai o la solfanua. Patu a maua le na vatu foi la fana. E fa onga. Ya, wala unga le fai au le sa fai mai le la unga le fai au. Le tato e kalesia. O le solfanua na o fa tawina mai. Ya, o le wa onga le tato e kalesia ma le nu. Le wa moli mawina e sele ustai o le manu. Tasile vai aso na o ele solfanua.
o ka se usai. A ua tolu mālolonga o le alava i tangata o le tātou au lotu e le o usai. Tina, ia o le whi au fole na, e iai lava foi ia nisi o whanau e le usitai. Ai mai se lava pe a tau o lei, ma wha tonu e tina ia le ngangana i tono le ainga. O le tua inga ngangana lea e whapea mai le tātou tusi whatonu upu. O le ngangana Eva. O le ngangana Eva lea e tala, mena e leina whai mai e lo loto filosofia tangata Samoa i le wha o ngā ina o le tātou ngangana. Se au mai sa patele i le wha au tu o le nei mai aso. O le vai aso le ngan Samoa lua ono i lona manu lauti. O le ngangana e mamala to e mamana. O le ngangana e mamana to e mamala. Ia, e iai nei mea alofa ia na wha mea alofa mai tātou kompani. Lea e iai le tala le na whai mai e whai ia tātou fesili. Ia, e iai nei ta miti afu e lua, ia, manisi o whailonga lai. Se wha mole whanaya se iau mai. Ma whai o na tau au ina fo iti na walo lato sao, lea sa wha mea alofa fo ia nafi, ia mai tātou lango sua. O kampani o lo lango ina le wha moe, ia, lea sa tofu sia i latou nafi. Ia au leo le watu le mo tātou komiti tina e lua. Ia e ala ni tātou fisili na wa e saunia wha molmol. Ia e taulana o mai langa e ale wha maria ina le mea le whai mai e tātou kampani. Lai mai mo mai tātou kampani wha alau iloa lea. E mawhai lana o mai ni tina se tasili tina mai whanga, tasili tina mai sala ilua. Ia whaftai. Pati mai mo tina lea. Tūlai mai se tina o sala ilua. O le fesili mua a o whaafofonga le mamalu o le au fia. Le foi mai mo mai pa ia mahualunga foi o le so tātou atunu. Ele ngata o Samoa mātunafu oil suafa o lau fio. O au e seta, ista la vista pona Lisa Smith. Pati mai mo e Mai seta la vista Felela, Lisa. Hey. E seta o se nofotane po se teine o le nu. O au le teine ma o yo felela. Pati mai mo le teine. Ia, o le fesili mua. O le ase vai inga o ertina. Whaftai mo le whafsili. O lo vai-vainga, o le ita tama le ainga, pe a le whaia lo manaonga. Pati mai mo le mana o ertina mo na vai inga, tuina atu le mea alofa. O le ita tama le ainga, pe a le whaia, ia le mea mra o yelo na loto, o le whaia o talo le whaiao ma le afiaf, ia whaftai lava isa. Ia o le tuinatu le fisili mai sala ilua o ai swafa fa mole. O lo swafa nga o atu mai salai lua Henderman. O se teino le nuu po se noftane. O le teine mo i lava. To fia se whanau. E le ai se whanau. O iei se wha moe fai se whanau. E le ai lava. A e tū mālo o ia tangi ilo tū ngamau. Ta ilo ye. Ia, o le fesili. O le ale tā ua. O le ale tā ua o tina. I to tonu o le atunu. Whaftai lau sunga i le lipo mai mo le whafsili. Ia o lau tali ai le nei sili. Ia ua lau sila fia o malawa i le atunuu, le te leo le tāua o tina i tonu. O le atunuu, ia ai maise o ainga e kalesia. Ma so se whaalapo tonga. Ia o lau tali ai, o le tāua o le tina. O ia le e whai le ina. Ainga nuu, ai maise foi o le tausinga o whanau i tonu ainga. Ma so se whaalapo tonga o la tau ia e tau la mua lava i so se mea whai tono nu. Ia o lau tali lea ma le whaaloalo i lau sunga. Ia se tau au mai pati mai mo le tali mātanga o fia i la uanei. O ato nā whea vea ia alua mea whainga luenga vai aso atoa. Ia, anga i mai luma i se i pue o lua ato.
Ia pati mai mo le tali matangofia ua whaamariaina ni e pei ona mo o mia mai e tātou company. O lea to e tasi lava le vaenga lea whaamole mole e toa lima ni tina whaaluma. Le mea le mai ei ia le tātou company. E toa lima ni tina whaaluma mai lea whioanga salairua. Toa lima ni tina whaaluma mai lea whioanga o whanga se ia ngai mai luma nei. Whaamole mole ia meritiana se ia ngai mai se i pue ata o le vaenga lea peo na whai mai ei tātou company. Lima tina whaaluma mai salairua, lima tina whaaluma mai lea whioanga i salairua. Mawhanga. O lea la e whaapea mai, o lea e whaapea mai ia tātou company lango, e whaau popo te utusi a komiti nei. Se soso atu lai runga o tātou te pati mai mo tina whiriwhiria, e peo na mori manao mai ai a tātou company, ia e mai se foi, o le mamalu o komisio le ngan Samoa ma le tatou malo e whai ma ave fua o le mai moa mai e tina Samoa o le afo i e talo sanga atu i tina uma o le atunu o lo o mori mau mai si o tatou atunu whapena uma tina o lo o mori mau mai so se tafa o le lalolangi so se tafa o le kelope se i o tau whaatai mai ma o tau sila mai i tina whiriwhiria a wale fivaenga o le Port Kalame. Se pati mai mo tātou tina whiriwhiria. O le pese lea o le ata atu o le a siva tina la mori mau po ai le tina e manu malo. Wha amore mole le tātou komisi sila mai po ai le tina manu malo. Tasi, lua, tolu, musika, sauia.
ka mo me bukan aku wa pa ma wa tusi ai. E tusi ai po fea na la mafuta ai malana tane. Wa au fatasi ali famsino matama itai famsino e tu ina atu le manu malo le tai tomata no fio nei tai au o le tinafa popula. Pati mai. Ya. Ya. Ole tangata pito isili ona mata ngofie. Fesolai. Ole li fo ile amale ata a. Mana luia fo I o vaiaso le ngana e fa matala e fo ringa. A fa pe ale tu ai nga li fo ile le ale me tu alo. Ola so sila fia ole tu la. Ole ata. O le ala wa tu fatasi ali famasino o le tangata wa matanga o fiela na ata ilana siva po lana lifo ilana siva ua maua lea e le tina mai whangalae pito ai o pati mai ua maua fo ilo na ofu ua maua fo I malana ato ia tuu iai ia se leni o le lapisinisi. Ya,
Ma mo fo ma mitiafo le fa fia uma ia nga I mai loa le au fa fia se tu natu to mitiafo fa mo le nga I mai ila na lela sauta to puata o mai lu mai I se tu natu au to fa ilonga a fe lu fa ilonga ia ole ave lu ko ru ole uma me kamo e mai la ngai pu er ko wa se tato va ai mo le fa fines fa asasano ma fa asasalu ma fa ya mai so mai fa pea e fia maua tato wata yo pati mai mo naitina fa ali luma lo mitiafu o le vaiaso le ngan Samoa mana ia pea tova fo ilele sau malesi le taf aya sau malesi tu le va ta tova va pena ia sei pati mai mo naitina ua fa pena ona faila la tau sao I lea va enga ta ua o tatou por kalame Taiao e matau atu. E se leu sita I o nei tina. Ia. Vai le la fa o te le kisi. O le mau te toi fo I nei upol. Vai le sunga le li fo mai nei te iwa. Te iwa le fo I upol. Ia. Ai taiao o I lo ai le ta le nia tele. O le tu pale nei ia mātou. Pe ona e tā ua ia le ia upu o le tātou ngangana le pe o le ata, o le li. Ia, o le afo ia e ata mali me le ufa o ngā ina I pese. Ia e le angala e ese la le ata tama, ese ma le ata tina. fesola I o te manatua le upu o le atunu e fai I le saufainga le atina o le vavalu o teine o le pai. O le vavalu o le teine o le pae o le tausinga lea e le au aluma o le latou teine. Ioi, o le mafuanga la lea, e whaasala oti e le nuu le au aluma, pe ha o le teime e whai e le whai poiponga le latou teine, ai vātu le I e pisia. O le babau o le teine o le pae. O le vavalu o teine o le pae o le whaupunga lea o le tātou ngangana, e whaamatala ai le tausinga e le au aluma o le sao tamaitai o le nuu. Ia, ai au te ilo I nā tonu ai le whaupunga le sau no ele li fo mai. O I nā le fo I sau el tātou. Fo I upu leo pe ua whaalaua I te le lava le whaonga ina o le whaalupenga o tina matamaitai. O le pae ma le auli. O le pae ma le auli. Ai lesi fo I tu, pesola. O le tu langa fo I le mele o le alu o le tamaitai I le tua inga upu velele le tātou ngangana. Ele iso ona sama moe tau pou na saru tane le waluma fa le lea. Hei! Ave le mana ia mare sua maria o le na upu. Ia, o me nei wa masani ele sunga le li fo mai. O upu ane ia masani fo iona ia whaonga aina. Ia, o pe fo ile pe tau fa ase e isi taimi ia le tūpā lea. Ia ele se ngofia I fo ia le tūpā vai. Ia wa pole ale ngangana le sau no mai la fionga de komisina. Ia wa ole ngangana. Pe ona e tā ua ia ile ngangana eva. O le tūpā leo tama po ali. Masane na la tau whaonga ina mai a tātou tina. Matama itai. Ngangana whaasasano. Ngangana whaasasalu. Ngangana whaapea oi la upele I nā sauia. E pele I le taimi fo I lea wa mana o mia le fisosoani. Ai o ina luta fo I le taima. Ma o ina peye e so le ngata I fale tutono le ainga. Oi, ia ele ai la wale ai se ngangana whaasasano. Ai pe wa na o le ngangana fo I le peye ngangana whaafia ula vale. Ngangana whai, ngangana tauemu. Ia, e fo I le finofitane, fo I le tau nu ule na e whai mai ei. Ta pena na ato la ateva. Ai sau I lumo le fale tu mala au lan whanau. O mai amatu au nana waru.
Ia, o te iloe le ai, ele o le mātou no ufo ia iai. Ta iloe le matamatangi pe i se fine apena. O te iloa ele o toi mamao au ta pena mai tātou tau mafutanga o ale wha mo o le nei vai aso ma nei fo iaso le ngana o le ala tātou le tātou pese wha alongolongo tātou te wha alongolongo ai e fia sa siva e le mea le nae te siva ai se i alo atu le tātou komiti se i wha mau popo i siva e nga o na wha pena le au na tōso o tau inganga. Se i tātou atu le tātou musika tā pena pena le tātou tau mafutanga na alo ale le isi vaenga o le tātou Paul Kalame. E iei fo i le manatu, e le o toi umi fo i le tātou Paul Kalame. Ia, mo le silfia foi le mamalu o le au fia o tau silsila mai i le fionga ia le tusa
fa moe tau sia o ia so toe pele oe ilo nge ilo so o oe se fungalata lo nge ilo to malo ma fa fa le ma vai na ngalo lo to ete o te whaato numato ia poto whaafita uli e te tumalosi e te le vai vai lo whaamaoni lo ainga ia whaamalolosi mo le tua awa so tato tawi mana tua pea o lo tina ia so matimi o olanga te tau I vi pea mo se manuia so ulo manai a wanei polonga o oe o la suru I te tono lo aina le pai ma le auli taimi o tinga lau whana we alo lo famoe tau sia o ia so tutoe pele oe ilo nge ilo so mana tua pea oe